Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq baqdanae iqnan keuvni yawdaef yadaef yajawr nae ya ir ya lar ya mr ya shar-euq shaqzanq jeq, maeqsuf jeq, nar-eu gawr-eu jeq, haiq muir-eu jeq, ghuv gav-eu jeq, laqtanq lavnar lar-eu, lavcoeq lar-eu, lavciv lar-eu, jabu jadoer lar-eu, naqgha lar-eu, armyav-aer yadaq-eu khawf, Miqyaer sheuqghae baqdanae iqnan keuvni bidaef keuvlaf mirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir bawq huiq nae guiqlanq huiqluf gaq-eu yuifnyir yawqghaq navluf khawf, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef tiq bidaef laf ghaq, aqduimaf-anr Miqyaer aqyawf-euq nuima tsaq-eu jeq-anr bipov laer, aqyawf-euq gharduq gardanr coeqni yawdaef bidaef laer aqdui-anr bidaef laf-euq nga laer, aqdui ghovshaw nae yawdaef daef-eu tsaq mae laer yawbae heulof-aer ghaq bimawf mya. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr bae shar-eu jeq jav-eu mae arlawr. Aqdui loq jeq Miqyaer-anr shar-eu lof-aer Miqyaer khawf aqyawf loq jeq aqdui-anr shar-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-aq aqdui-anr bae shar-eu-aq, aqdui irshaq bishaq-ir-eu laer, aqdui bishaq dawr-ir-eu laer, aqdui daq bi gav-ir-eu laer, aqdui aqcawq nae bi naq ghaq-eu laer, daq bi gav-ir-eu laer Miqyaer shar-eu maqnga. Aqdui-anr guiqlanq bif-eu laer, aqdui-anr ciqhuiq ciqgor-eu laer, aqdui baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu laer Miqyaer aqdui-anr shar-eu jeq pyeuf mae lawq. Beqtuvluv, Lurkaf yawhuiq 5-anr bae guihaw ngaejawr-aq, Beqtuvluv jawrgar Yeqsur Kali oedov-awr nae Beqtuvluv-anr bae lawqshar-euq mae lawq. Beqtuvluv-euq lawq-anr bae Yeqsur Kali jeqler ngaejawr-aq, Yeqsur Kali lawrjer-anr nae ircuf naq gar uicuiv ir jir laf laer shar-euq mae lawq. Yeqsur Miqyaer-aq Beqtuvluv bae lawqshar-awr nae ircuf naq gar uicuiv jir ur laf laer shar-euq mae. Heu-aq Beqtuvluv bifnya-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof durnae iqnyir deuq-or, aqduimaf khawfni aqduimaf bifnya-eu jeq-anr Miqyaer maqshar. Aqdui bifnya-eu jeq-anr Miqyaer shar-eu mae. Beqtuvluv khoerngae mir uqcif mirlanr ngaqshaq maqmi ni, nuima cawv cawv-aer ya ciqbu ciqbu-aer jawrluf ngae, Yeqsur Kali aqyawf-anr heulof-aer aerle-euq mae. Aerkhawfni, Yeqsur shar-eu jeq-anr Beqtuvluv bifnaeq nya-euq mae lawq. Yeqsur shar-eu jeq-anr Beqtuvluv bifnaeq nya-euq baqdanae, uqcif mirlanr ni ngaqshaq tiq mawr-iq maqmi-euq khawf, Yeqsur Kali Beqtuvluv gharduq muiqdui dui-eu guiqlanq lafshawq deuq laeqhmq taq-euq baqdanae, Beqtuvluv-euq daefzir lafkhoer tiqjawr-iq maqtanqpuq haw-euq, tiqjawr-iq maqmawr haw-euq, tiqjawr-iq maqnyaef mi haw-euq, lawq nyiq lawq ngaqshaq tiqpov taef-aer nyaef byan gar yamawr mae. Khoerlof durni, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaqli-or, nawq nuima ngaq-anr biflaf laer shar-eu mae lawq. Aqdui-euq daefzir, aqdui-euq nuima, aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-anr damq ngaejawr-aq, aqdui nae maqnoeq dov coer-euq, aqdui maqmr nya-eu, aqdui maqjanr nya-eu jeq, aqdui maqpov nya-eu jeq, aqdui nae maqnoeq dov nya-euq jeq Miqyaer janrnaeq laf mae.